Tenemos un nuevo reto para ti. En este video escucharás un audio misterioso proveniente de algún animal. El reto es adivinar quién lo hizo con solo escuchar el sonido. No creas que será tan sencillo. Hemos elegido sonidos muy raros e inusuales que seguro te impresionarán. ¿Crees poder adivinarlos? Quédate y... La pregunta es... ¿acierto 7 sonidos o más? ¿Acierto 7 sonidos o más? ¿Ibai acertará 7 sonidos o más? Dura mucho, ¿eh? Dura mucho, es muy difícil esta, ¿eh? Qué pena, chicos, de verdad. Dios, qué guerreada he pegado. Por la mostaza, tío. Por una. Qué bien lo he hecho, chicos, ¿eh? Muy, muy orgulloso. Bueno, ¿cuántos hay? Esto, chicos, es cosa vuestra. Pues lo que dura el vídeo. Esto es así. Es que, claro, no se puede saber todo. No me dieron mis ibaisitos. Sí, los han repartido ya. Igual te tarda un poco más en llegar, pero los han dado ya. He visto que ha ganado un hijo puta llamado Juanma. No sé. Un guarro que no ha confiado en mí. ¿Acertará Ibai 7 sonidos o más? Ah, la gente apuesta por el no. Joder, qué motivada. Cómo me encanta que la gente no confíe en mí. Dicen, no, es que si no apostamos por Ibai es gratis los Ibaisitos. Bueno, ya verás cuando acierte la gallina turureta. Ya verás cuando acierte la gallina turureta. Bueno, ya habéis puesto, ¿no? 46, 51, 47, 52, 50, 50... Ganan, no. Es increíble, la gente no confía en mí nunca. Bueno, me encanta, la verdad. Antes ya habéis visto, con la rabia de la gente en contra, de milagro. Habéis ganado el 90 y de milagro. De 90 y de milagro. ¿Cuánto? Venga, empezamos ya, ¿eh? Y adivina el animal. ¡Que silencio, por favor! Número 1. Comencemos con uno sencillo que tal vez ya hayas escuchado alguna vez. Escucha con atención. ¿Será un perico? ¿Un delfín? ¿O un cerdo? Un delfín. Hay opciones. La respuesta correcta es... un delfín. No sé si lo sabías, pero los delfines son capaces de hacer todo tipo de ruidos extraños como estos. Lo curioso es que Ni no idea. tienen cuerdas vocales. Es que a ver, sin opciones no se puede ni jugar, la verdad. Sin opciones no se puede ni Esos jugar. sonidos que escuchas provienen de su nariz. Número 2. Silencio, por favor. Vayamos con el siguiente. Escucha bien. Este sí que estuvo raro. ¿Qué será? A. Un chimpancé. B. Un perro. O C. Un puma. ¿Un chimpancé? ¿Qué es La esto? respuesta correcta es un perro. Y no cualquiera. ¡Vete a tomar por culo, hijo puta! Su nombre es Walter, un bulldog francés que tiene su propia cuenta en Instagram en donde todas... A ver, ¿qué es esto? Walter, arroba, Walter White, Walter Geoffrey, Walter Geoffrey T. Frenchy. ¿Eh? ¿Es esto? Chicos, ¿esto qué es? You cannot keep interrupting. No. I'm having a conversation. You're not gonna... No. Walter, I'm right here, baby. Ay, qué parió. ¿Qué hace? Los que quedan con el mejor suscrita con el Prime. A ver. El domingo 24 de enero es mi cumple, necesito que mi ¡Felicidades! sea tuya. ¡Felicidades! ¡Cumple muchos más! Y hayas tenido 3 Cuídate. votos, y la encuesta decía más 3. O sea 4. Os habéis equivocado con la encuesta. A ver, gente. Tomaste un puñal. No creo. O sea, a ver, dudo que nos hayamos equivocado, ¿eh? Por el último resuscriptor. Porque mis moderadores están muy atentos. Diría que he fallado 4, chicos, ¿eh? De verdad. Yo, vamos, los estoy contando, he tenido 4. Me sorprendería Todas las que haya tenido, no sé, me sorprendería, la verdad. Pero bueno, a ver, lo veo imposible, ¿eh? Sinceramente, que se hayan equivocado. Ana sube videos cantando de esta forma tan peculiar. Número 3.
Recuerda que cada vez serán un poco más difíciles, así que pon atención y usa tu imaginación. Difícil, ¿verdad? Te daré una pista. No se trata de un ave. Se trata de un lince, un orangután o un jabalí. Un jabalí. C. La respuesta es un lince. No hay manera, chicos. Cuesta trabajo creerlo, No hay manera, pero este chicos. video es completamente real. De hecho, nos recuerda a los gritos de Homero Simpson. No hay Al parecer, manera. este sonido es una advertencia No hay hacia manera, los otros chicos. linces que quieran acercarse a su territorio. Siendo honestos, creo que este ruido nos da más risa que miedo. Número 4. ¿Listo para el siguiente? Aquí va. Suena como un feroz león, aunque no creas que te daremos la respuesta así de fácil. ¿Qué animal crees que lo haya hecho? Podría ser opción A, un puerco, opción B, un hipopótamo, u opción C, un koala. Opción A, un puerco. Si eres un puerco, me voy de la vida. La respuesta es un koala. Vale, son todas troll, vale. Son todas troll, vale. ¿Quién hubiera pensado que una Vale, criatura son todas tan troll. tierna haría ruidos Vale, tan son intimidantes? todas troll. Ok, Las vale, apariencias lo engañan. pillo. Este ruido no es una señal de agresión, sino un llamado de apareamiento. Al parecer, las hembras koala consideran este sonido sexy. Número 5. Este siguiente es uno de nuestros favoritos. Me pregunto si serás capaz de adivinarlo. Escucha con atención. Créeme que no te esperas la respuesta. ¿Será un cocodrilo, una rana o un guepardo? C, guepardo. La respuesta es un guepardo. Lo pillo el juego ya. Vale. Hijos de la gran puta. A diferencia de los leones, jaguares y otros gatos salvajes, los guepardos no pueden rugir. Sin embargo, emiten una amplia gama de sonidos, desde gruñidos hasta ronroneos. Pero el más particular y gracioso de todos es este chirrido similar al de un ave. Normalmente es utilizado por las madres cuando quieren llamar la atención de sus crías. Número 6. Es el turno de este otro sonido. Suena como la bocina de un barco. ¿A qué crees que pertenece? ¿A un sapo? ¿A una cabra? ¿O a una morsa? B, cabra. La respuesta correcta es una morsa. Extraño que pueda ser este animal. Siempre confiante. La respuesta correcta es una morsa. Mi culo después de comerme un durium doble carne salsa picante. Este no es el único Ay, va, estoy fuera, chicos. Ridículo, lo siento. Es lo que sonido hay. extraño No que puedo. puede hacer este De animal. verdad, no Al puedo. parecer, Es lo esta que hay, especie es uno de chicos. los ¿Qué hago? mamíferos Este marinos juego es más una puta ruidosos. mierda. Puede rugir, Tengo, Rasky, por favor, chequeame trivials que estén guapos y pásamelos por Twitter después de que los hayas chequeado. Porque es que esto, vengo a jugar aquí, no sentí. ¿Qué es esto? y hacer estos otros ruidos extraños que realmente no sabemos se puede. cómo llamarles. Número 7. Este siguiente definitivamente te sorprenderá. ¿Estás listo? Será opción A, Ah, un suscriptor de Reven. un zorro. Opción B, una tortuga. U opción C, un gato. B, tortuga. B, tortuga. Sí, yo he visto documentales de La tortugas. respuesta es un zorro. Para los que alguna vez se preguntaron qué sonido guapos hace este son los animal, zorros. aquí está la respuesta. Este es un zorro mascota llamado Ron, que disfruta mucho de la compañía de su dueño. Este otro es Dixie. Estos animales emiten estos sonidos cuando están emocionados. No sé si piensas lo mismo, pero nos recuerdan al ruido que hacen los perros cuando se emocionan, solo que un poco más agudo. Número 8. Cuando sepas quién hizo este sonido, seguramente te reirás. Escúchalo bien. Te prometemos que se trata de un animal. Podría ser un gorila, una rana o un cerdo. Un gorila. ¡A gorila! ¡A gorila! ¡A gorila! ¡A gorila! La respuesta es una rana. Este pequeño y tierno animal es la rana de lluvia del desierto. Vive en la región costera de Sudáfrica y al parecer este sonido es su forma de ahuyentar a los depredadores. Escuchémoslo una vez más.
Este temible rugido, por lo menos en la mente de la rana, es su principal mecanismo de Ay. defensa. Número 9. ¿A cuántas has acertado o adivinado? Probemos tu suerte una vez más. Suena como un alienígena o un monstruo de otra dimensión, pero te aseguramos que es un animal terrestre. ¿Crees que sea opción A, un pato? Opción B, un gato. U opción C, un puercoespín. Opción A, pato. La respuesta correcta es B, un gato. Los gatos son famosos por la infinita cantidad de sonidos extraños que pueden hacer. ¡Qué No es broma, robo me han podrías pasar pegado! horas, ¡Qué si no es asco! que días enteros escuchando el extenso repertorio de estos animales. A veces suenan como pájaros. Ahora, pregunta que hago al chat. Voy a quitar ya el modo emoticonos porque he perdido. Podéis dar los puntos ya. Ya solo hay tiempo para una más. Bueno, ridículo, la verdad. ¿Hay algún gato que no esté mal de la puta cabeza? Pregunto, desde el corazón. ¿Hay un gato que no esté mal de la putísima cabeza? No. Otras como humanos. Y algunas veces hasta como perros. Número 10. Este es el último sonido. ¿Listo? ¡Ay, encima me he puesto 7! ¿Será un jabalí? ¿Un puma? ¿O un ganso? Yo creo que un jabalí. ¡Ah, jabalí! La respuesta es un puma. Al igual que los gatos caseros, el puma tampoco puede rugir, pero sí puede hacer ruidos extraños que de hecho suenan muy similares a los que emite tu mascota. Incluso pueden ronronear. Esto es todo por hoy. No te sientas mal si solo acertaste unos cuantos. La verdad, estos sonidos son poco conocidos e inusuales. Lo importante es que te hayas divertido.